Ech wor sinn, Erreich mech a mach mech bewusst. Looss mech lassgeléist si vun allem ausser dir, a fessel mech mat der Léift fir deng Schéinheet. Hauch mir den Otem vum Hellege Geescht an, a looss mech nom Ruff vum Kinnekreich vun Abha lauschteren. Schenk mir himmlesch Kraaft a fänk d'Luucht vum Geescht an der bannenzegster Kummer vu mengem Häerz un. Maach mech lass vun all Fessel a befrei mech vun all Bindung, fir dat ech no näischt anerem verlaangeren, wéi dir ze gefalen, näischt sichen nieft dengem Ubléck a kengem anere Wee no hin wéi dengem Wee. Maach dat ech déi Zerstreest dozou féieren, opmierksam ze ginn an déi Schlofen ze erwächen, dat ech d'Waasser vum Liewen deene reechen, déi erdiischtert sinn a gättlech Heelung deene bréngen, déi krank sinn a leiden. Och wann ech kleng an niddreg dann arm sinn, sou bass du awer mäi sécheren Hafen a mäin Ënnerdaach, mäin Ënnerstëtzer an deen, dee mer hëlleft. Schéck deng Hëllef esou erof, datt jidderee staunt. O Gott, du bass wierklech den Allmächtegen, de Staarksten, deen, dee gëtt, dee versuergt an deen alles. Gesäit. Abdu'l-Bahá.